gyntaf o ffliw moch yn y Gaiman. Mae'r claf wedi Hywel Roberts, Cymraeg. Daeth i'r Gaiman ym mis Mehefin yn iach. Mae o wedi mynd yn sal achos dydy o ddim yn golchi ei ddwylau efo dŵr a sebon, camgymeriad mawr. Mae o'n sain iawn. Mae'r doctorau yn ddisgwyl y bydd o'n wella, ond dydyn nhw ddim yn gwybod faint o amser achos Hywel ddim yn hoffi remedios. Dyna i gyd am tro. Diolch, Luned. A nawr, awn ni draw i di camwy am stori bris efo Tirsa. Diolch, Gonzalo. Neithiwr, mae rhywun wedi torri mewn i di camwy ac wedi dwy'n cyfrifiadur Hywel mentre Patagonia. Mae'r cyfrifiadur yn un laptop Toshiba lliw Creuwyd, ac mae o'n debyg iawn i'r cyfrifiadur hwn. O! Dwi'n credu rwan mae cyfrifiadur Hywel ydi hwn. Na! Nid fi sy'n wedi ei dwyno. No, dwi ddim yn gallu. Na. Diolch, Tirsa. Ac nawr draw ata i ti, Lisa, achos mae eisteddfod yn agos a mae person yn drwg iawn. Mae dau drws nesan bach yn od. Mae'n hoffi bod yn drwg. Cennau tanau yn haif top a sefyll yn y mwg. Rwy'n cynwr y bysgodi naif nes bod nhw'n troi yn las, cerdded ar ei dwylo a sticio dafod mas. Mae'n siarad tuanol cyn bregwas ac yn hefyd sos goch yn lle te, a dydy o byth yn dweud siwmai wrth neb. Mae'n wastad yn gweiddi me. Mae'n wisgo peg ar flaen y drwyn a menig ar ei drad. Mae'n galw ankl ar ei ci a pompon ar ei dad. Edi, mae o'n bachgen rhyfedd, ond meddwl oeddwn ni bod dau drws nesa'n cael lot mwy o hwyl na phobl fel hi a fi. Dau drws nesa. Diolch, Lisa. Draw at y desg chwaraeon o draig goch. Diolch, Gonzalo. Nos Sadwrn yn Rhanfa y Gaiman buodd super mawr clwb rygbi draig goch. Higasador roedd y bwyd wedi ei goginio gan arbenigwyr gorau y dref. Daeth llawer o bobl yn mwynhau'r super ac mi fuodd y noson yn llwyddiant mawr. Mae gyda ni lluniau wedi ei ffilmio eno i dangos. Diolch, Gonzalo. Yn Ingrid bedwar o'r Awst oedden yn dathi penblwydd tre Gaiman ac buodd nifer o bethau. Y wythfed buodd te wedi ei baratoi gan ysgol Gerl, hefyd dawns yn y nos a ddewis Frenhines fydd yn gyngancheoli y dre am flwyddyn sef am Ieseruti. Dydd Gwener 14 yn efore yn gamfa dre oedd llawer ysgolion Eferfaneg ac awdurdod y dre. Dydd Sul 16 oedd goremdaeth a stryd Eugenio Tesio o'r dre o'r Parc El Desafío at fferyllfa del Valle. Wahanol ysgolion, heddlu, diffodwr ac llawer o geffelau a gwahanol diwrnod gweithgarau gwahanol gan chwaraeon, gemau, dawns, wedding, wideofilmiau, nifer grŵp, far, rhasis geffelau a bobl ar ei 30 kilometrau. Diolch yn fawr, Safonina. Ond mae program wedi gorffen, felly... Ta-ta!